natuke jätkan selle andmeanalüüsi osas, aga siin ma näitan sulle sellist asja, kuidas sa saad talle mingeid faile anda, mida ta saab nendega teha veel. Ma võtan täitsa suvalise PDF-faili, milleks osutus Tallinna Kaubamaja Grupp, on ju, ja ma ütlen siia investorile, võtan siit mingi PDF-faili, vaatan nende aastaaruannet näiteks. Võtangi eelmise aasta oma näiteks ja sa paned tähe, et see on hullu mahukas. Palju siin on lehti 100. Ja mis ma teha saan, ongi, et ma laen selle faili endale ja ma saan selle faili temale anda. Ja selle järgi hakata küsima temad küsimusi, et ma ei pea ise seda kõike vaatama, lugema, analüüsima, lihtsalt küsin temalt. Siis võtan failis kinni, viskada siia. Et tegelikult sa võid neid faile siia jutti panna 10 tükki. Aga kui sa teed kohandatud GPT, millest ma räägin hiljem, need tegelased, nendele saad 20 panna. Ja faili sa saad ka siid panna tegelikult klambri pealt. Et sa laed arvutist või sa ühendad Google Drive'i või OneDrive'iga. Või lihtsalt lohistad siia, nagu ma just tegin. Ja nüüd kõigepealt küsiks näiteks, mis asi see on. Lihtsalt kontrollida, kas ta näeb. Miks sa kirjutad vales keeles minuga. Nii. Juba teeb kokkuvõtted, kuigi ma ei küsinud. Aga näiteks sind miski asi huvitab siin, sa küsidki selle kohta täpsemalt lihtsalt. Okei, räägi lähemalt, mis seal veel on? Et teeb sulle kokkuvõtet. Või sa küsid temalt küsimusi selle kohta, et sa ei peaks ise piinama, vaatama. Näiteks mind huvitab finantsnäitajad. Aga no ma eeldan, et sul läheb vast rohkem vaja siukeste kergemate PDF-failidega. Et ongi, et sa saad mingit PDF-faili, kus on õudselt palju lehekülge siit. Siin ma võtsin mingi tehisintellekti trendid. Nii, ma andsin selle faili, nüüd ütlesin, okei, tee kokkuvõtte põnevamatest asjadest, punktisüsteemis ja emotsidega. Emotikonid ja no need tegelased siin. Lihtsalt näidata, et sa saad ka niimoodi. Okei. Ja nüüd näiteks sind jälle huvitab mingi teema. Küsid selle kohta täpsemalt. Mis seal veel on? Muidugi saad temalt küsida, mis leheküljelt ta leidis mingit infot. Sa saad üle vaadata, et ta sulle segast ja. Nii, vaatame järgmist lisafunktsiooni.